Tabuni jora kebono patse bisas kemeni saya Tangwi hinkai khoroksa takungno bwrwino sikang ang single angnono like khayo chachago hone kok samabai chalabo truk bwkhamani hamjakha phiaba bisiketuma hamjagi tomani yakolo tabu o chla sawimanka a bwrwi bono chala koksoi thengi tomani te bwrwi tabu wo bini puleni ex boyfriend eba chalabai 2 bosor hamjagi agurtala nokbara thanjagi tonglai tongo mane tai tamsa chini kurbai sana thangke abono direct kok hinkai ba pulani chalabai Bara tongi atoset bombam sekpek tongi Akaijagwi hinkai ba alka chalano Chalak hamjagi tabu bwkha sabai tomani Manjakha phadinka kok kolongan chiungsa kopai sawana o bwrwi bini chalabai hamjagi Bara tongi sudui bahagi alka chalano thokogwi tong norok paithego o phaltu bwrwi tomungno khane ekdom wana janai o bwrwi asire mar hanai abo joto ma sanai abagai a secret library channel pani sor kamnai di bujimanai Sekang pulan saya rinai o student submit kelagi team member bwrwini mung salia college pori tonai bla abagi bwrwini mung salia pulan sekang bwrwi Facebook ko khoroksa chalano text message kelagi abagi chalabo normal kaina bwrwini kok semano reply rui tongka khorni message khalema jora bor khoroksa te khoroksa phone number naw dere kok sai jora lakya salcha bwrwi o chalano singka nin girlfriend eba hamsama bor tong Tangwi hinkai angnono like khe chajago apur chala saka agi girlfriend tongo haipon tabu ang hamsama jagargo interest kirikya Tangwi hinkai jotono rishi tini bwrwi mang malayu selani kono khane bwrwi bo saka amu single no atiroko interest kre phiaba kubikokle bwrwini alka chala tongwi tongo norok pathik jor khanai ekdom bwrwi phaltu hone masane oke phadi desa chine main stirbo selaba bwrwi atike tili kok salman khoroni kasar hamsama halo bojage borok bisa eba bosor kaisa jorti hamsak tonakya Tangwi hinkai bwrwi o selano pulan smi like khayu saja tonguba selabo tir bwkha mani borok hamsalai mani bosor kaisa angka tabu a bosor kaisa bahagi complete ingka hinkai jora thangu jora phayo khorokni ni kasaro walemung kise misa nukjaka a walemung rok angka bwrwi bini agin ex chalabai tabu bo text message call rok khai kok satongho te jepur tabuni chala a bwrwini ati phaltu tomu angmani saimani logi no bwrwino phaltu bakpar hani joli mani breakup khai joto jaga block khai rikha chala a dorke bwrwi bini doloni number bai o chalano daily call khai kabai mapsano angte ingya promise ano bishas khai ani number unblock khai kholgeri di angte ingya please bwrwi tele boni number bai call khai kabai mapsano abo ha jorake chalabo bwkha hamjak toma bagi bwrwino tesa forgive map khlaima bai khorni hamlai tongkha atikino borni relationship bisa engkha but o jaga bwrwi bini ex bai te call message khaya ati ingya hani samai Tangwi kok samani abo joto fake data Tangwi hinkai a chalaba se atojet bomba ung tongo Bara Nogo tabuk azer huta live abo joto norok video ne pathego khane saimane oke pari tesa chine main story khorni hamjake jora khaduma thamaya glo tabuk bwrwi bo class 12 pass nge agurtala Bara tona phajak abage chalabai bwrwi bwskang malanyani kok relakya hinkai asuk jora khanawi ching to wansuk mano tabuk chalabai bwrwi bwskang Tangwi malai kaham karke enjoy masti khain hne ba chine o wansuma kahaise englia au nor komino khanaka chine o wansuma kahaise englia Tangwi hinkai borok malanya hne kok tori jagno haipono jora salta chala o bwrwino message khlakya a jorano bwrwini ex boyfriend aba agi che ex boyfriend bai call message khayu hinmani a chala logi message reply rika nungsabo nor kane hamjak tonglai jodi hamjak tongke kahamke hamjak lagi angte nor kebengya o bwrwini ex boyfriend atike message reply rika abaga yang te khaksa tabuni chala o message no nuke bwrwini number message reply rui kobikok serika are nini bwrwi chalakno ang hamjakya ati bwrwino dam bwrwina musungya norok se kahamke tonglai di nini bwrwino kahamke care khadi bwrwi se ano pula hamjak bla ano Tangwi ati kok saujong tabuni chala joto kobikok sawi ati bwrwino hamjakya hanino saka abuni olo hinkai ayang chalabai bwrwi eba girlfriend boyfriend kok bangi walai khana ang se nini chala tongbiba nung Tangwi alka chalbai hamjak tong atike kok bangi walai khana and abuni slapsa tongma olo bwrwini bota tabuni chalano call ke saka nung Tangwi ani monai bwrwino call message khlai disturb khai ani monai bwrwi tabu bini chalabai kok bangi walai tongo nini bagai borokani hamjakmani 2 bosor complete engjak nogo jotono saimono abagi bor khoroni nokbar bo thansake tonglai tongo nungte ani monai call message takadi atike saka bwrwini bota apro tabuni chala kok phiro murikha ano batamo phurung tong ang tamo chaya khlakya bwrwi single hani sawi ano hamjako abani tam chayangkha joti norok prob nake ang probo rohornai nini monai se kahamke phurungdi kebno Chalak sawi bwkha thangmani chaya ang bo o Chalak bwrwino te call message khaya tabuni chala and bwrwini bota ati kok salakya ya gulo tabuni chala srapsa toma olo bwrwini bota call ke je kok samano wansuk ekdom sok wana jaka o bwrwile ano single hani saiche asuk sal jora ang bai hamjagi phakya phiaba bole alka chala base 2 bosor hamjagi nokbara tonglai thango phayke tongpho plus Nogo joto saimanjak te a chala abo kiabya pule je bini ex boyfriend hani samani a chala bane hamjage 2 bosor thanjage tonglai tongo hinkai bwrwi already se alka chala hamjage permanent engjak nokbaro thanjage tonglai hinkai ano te
tamoni bagi hamjagi tongkhana tabon chela ako wansuki kaisa kok simi bwkha bisingo saka eba wansuka ako kha फाल्टु एकदम बागबार बरै खरसा बै तंगे माया जात बारा नगो बिनि चलाबाय 2 बছर तंगे एटो जे बम बम साक बाय खामे अलफानो बनि बखानो थंनाय बागबार बरै हनै साइखनारका तावन चला अ टाकुनि स्त्रीनो पुलानि सिमा आमसुक जरा खानावै जों ताबो कायसा कबिकक अमनो सानामो जोंगा अ बरै शिवर बिनि तावन चलानो सालसा याकरै गलांनाय एबा बिनि बयफ्रेंड तमो अलफानो आलगा चलाबाय एटो जे बम बम साक बाय कंगनाय जात आजेरा नगबारा बिनि चलाबाय तंगै तिके जागे हंगाय आलगा चलानो थकना सिमे रिंखाता Biduni menkok engkha beri already bini chalabai 2 bosor hamsake agurtala nokbara thansake tonglai A to Z course khaitongo khorsa bi tongi engjake ne bagi tabukte khorsa chalano single ko sui chalak hamsak tongkha beri abo ka chalak beri no norok joli natia jole comment ke sari kobai kogle abose baksa beri sakni tomung saya ni bagi no faltu tomung ni engma bagi boibe viral khaichego tabuchini aro joto proof tongo o berni Nai neta obrinobo जों tamu khalaiman bus kanjarbo next time so ani dra by dolde monai song nor alert tondi abo ka chalak falto borok nor in live ta malaitung ta phaitung tabuni jora baksa borok no nugibo mano eba nugibo tongo jotono khorsa bai hamsake jora kolok romai tongo sa ophiaba olo kajana angpuroke te khorsa kahambai কাজে থামারবো নগৈতং একদম ফালতু আবতে রিলেশনশিপ মানে abono baksa ni kok samate joto edo baksa borang kono samse joto jaga address boom bam tongthok chathok teitamsa okay tabon bagi video asuk jorona malpe norbe next content video jago and paithakni kok abono agurtola eba jesa jagan phano abotei tomung faltu tomung tonei borno tabo expose khasinai sabo expose ang naitongdi